Sen det ganska på den här tackeln som blir det. Skitlett. Skitlett. Nummer 3,5 kilo. Nett. Nett. Hallå, du ska bita. Sveika sig väl upp. Kom så. Kom så, vad är det så? Ja! Kom så. Kom så. Kom så. Efter allvar så. Efter allvar. Kom så. Spänna sig väl. Kom och kom här. Kom och spänn nu. Rikala spänn nu. Lägg ikke starte! Så! Kommer sammen! Fuck! Ja, ja, ja! Bra, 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 bra! Helvig! Ja, man, man! Jeg tar det faktisk, altså! Godt disse baller igjen i vokken! Ja, tygler, men det sant. Lifter deg som solgte, sko. Det er etter, på det fint lyfter, da. På det fint. Þetta var jákvæmt. Já, komum við að bóka biblíana við lokinn, sko. Já, já, svo leið og komið. Það er alveg málið, þetta er svo fárlega, sko. Þetta er bara alveg að drepa sérna niður í og svo er bara einhver von og óvæg hvað það var á stað. Og svo þegar komum svo hingað, dundraði í gegn, sko. Þetta er fínt. Komast á þessu dýmbyrju, þessu tíu sendur. Það tekið bara Gunnar frið á þetta, bænt sér bæði á kjötun og búkanum. Já, ég gerði það bara hins veginn, það fór að tekið enn betri fæðingu. Klára 200 loksins. Já, já. Þú ert sveittur hann? Ég er hrikalega sveittur og fallegur. Já, fannstu ekki fyrir að segja það? Það er bara gefið. Svo hann er með nú innilegir í powernum. Yes! Kom og svoði. Kom og svoði, Karl. Kom og svoði. Ekki svoði. Kom svo, ákveði! Já! Já, já! Já, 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 já! Amma, lágður! Já! Hei! Já! Þetta er frábær lita. Kjallinn! Allt að gera þetta í dag. Þetta er fílaði líka frík, alveg. 2 og 10. Djöfvöld fílaði þetta. 2 og 10. Ég held ég verið eiginlega að fara í 10 bara. Það er eiginlega bara sendur ekki að það til búa það, sko. Einbeitt er að startinu. Koma svo! Koma svo! Fingar lögur! Ákveðja! Ákveðja svo! Og einn svo! Já, já! Yeah! Tókst ekki fyrir þetta. Þetta var ég að lyfta bara, ekki? Já, þetta var ég að lyfta. Það kom bara henni. Fórinn að smá í henni og hóðið. Það er það smá að. Það er aftur að gera. Það var bestur styrir að alveg bara. Þetta er því lítið. Bætingaskegg. Bætingaskeggi, mann. Bestur styrir að skeggi. Já, hvað er það? Þið sjáðu það. Þetta er líka, þetta er bara að passa til að þegar að mólar yfir 110 kg að bæta sér hryggalega, þá er það með þvílíkt skegg.